Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, seagama, setanoh ie. Mari banmandum sigala jeuneh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk hana laén. Seuring that-that ureuëng geupeugah nyang paleng rayeuk nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi lôn tuan rasa na nikmat di ateueh nyan nyang leubeh rayeuk. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Andai kata hana Nabi Muhammad, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Dak meukon kareuna-kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Andai kata hana neupeugét Nabi Muhammad, hana geutanyoe. Watée hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk adalah neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyoe nyang luar biasa. Andai kata geupeulahé geutanyoe uroe nyoe, tapi tanyoe hana jeuet keu umat Nabi Muhammad, hana nikmat cit. Awak Israel hana jiteumeung rasa nikmat nyan. Walaupun taeu awaknyan sang-sang bahagia that, tapi hana nikmat. Pakon hana jeuet keu umat Muhammad? Meunyoe meunan keu kafé hana meureumpok nikmat. Walaupun na cit awaknyan rahmat, rak laén rezeki geubri lé Allah, tapi nikmat iman dan nikmat Islam han jiteumeung rasa karena hana jeuet keu umat Muhammad. Maka nyoe keuh nikmat nyang luar biasa, geupeulahé Nabi Muhammad, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, maka bak malam nyoe tameusapat-sapat bak teumpat nyoe. Dudoe óh lheueh neupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, geuboh nikmat iman bak geutanyoe. Geuboh nikmat Islam dan meunan cit nikmat-nikmat nyang laén, di antaranya nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat sehat, bak malam nyoe nikmat keusehatan dan keuseumpatan. Maka na ureuëng nyang trok bak malam nyoe ngon dua boh nikmat nyan cit, keusehatan dan keuseumpatan. Maka singoh na nyang tatanyong na neujak bak dakwah beuklam? Hana. Pakon? Hana sehat. Keuseumpatan na, hai keuseumpatan rayeuk hana sehat. Tatanyong lom sidroe teuk pakon hana neujak beuklam? Sehat, sehat, sehat. Man pakon hana neujak? Hana keuseumpatan. Ya, meunan. Maka nyoe nikmat keusehatan dan keuseumpatan geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Dilikot nibak nyan, Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam nyang malam nyoe teungoh tapeurayeuk uroe lahé neuh nyan, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat, kata-kata ikraman wa ta'ziman kepada abi geutanyoe sebagai pimpinan dayah beserta keluarga. Sebagaimana geusampaikan lé Bapak Camat, abi geutanyoe geukeubah gampông nyang sangat jauh di Aceh Selatan, di Tapak Tuan. Geutinggai tapak-tapak, tinggai tuan-tuan nyoe ho geujak. Ya. Nyoe dub jauh geubeurangkat, nyang tujuan beliau, beliau hijrah untuk geusampaikan agama. Mudah-mudahan Allah yang akan balah segala kebaikan kepada abi beserta keluarga. Mudah-mudahan singoh di yaumil qiyamah Allah geutempatkan beliau pada maqamam mahmuda, tempat yang gét. Dilikot nibak nyan, yang mulia dan yang terhormat, kepada seluruh gurée-gurée yang membantu beliau demi terlanjutnya pendidikan yang na bak gampông geutanyoe. Yang mulia dan yang terhormat juga sigoe teuk kepada abi sebagai imum syik masjid dan meunan cit imum-imum meunasah nyang na lam gampông nyoe, imum-imum rawatib. Yang mulia dan yang terhormat gurée-gurée ulôn tuan, termasuk gurée geutanyoe nyang dari jauh cit ka geujak keunoe, malam nyoe bunoe aneuk geuh nyan tukang beuet, gurée ulôn tuan cit. Watée dilipah rayeuk jameun na lôn jak éh lam bilék geuh nyan sigoe. Hadirin yang berbahagia, lôn tuan malam nyoe sangat terharu. Ubena ka lôn tuan jak-jak nyoe kon peugah keu peuseunang até droeneuh kon. Ubena ka lôn tuan jak-jak lôn kalon teumpat nyoe, walau teumpat agak sempit, tapi meunyaman that-that. Mangat that-that lôn kalon, lôn kalon maka lôn duek ateueh balée bunoe lôn kalon, roh lôn kalon-kalon ateueh balée sabe. Alhamdulillah, dak balée-balée, dak geuduek ureueng inong hana meuhi inong balée. Tantang cit gadih-gadih mandum. Ha, karena balée agét. Maka lôn kalon teumpat sangat nyaman, seunang that até lôn tuan. Lôn kalon, masya Allah. Sigét that malam nyoe, sesuai mandum gét that-that. Ya, teumpat ubeuet tapi meusaneut. Lôn tuan ka jameun cita-cita beulagée nyoe, Teungku. Ya, beucita-cita lôn tantang meunyoe ék lôn peudong dayah, keubeutulan roh sampéng rumoh na dayah ilôn. Hana pat peudong lé, Teungku. Ka keuh ilôn lagée nyoe lôn kalon nyoe sabe-sabe malah seuring lôn peugah bak gob laén. Adak jeuet dayah tapeugah uroe nyoe lôn peugah sabe lôn boh cuntoh lagée SPBU mantong. Lagée SPBU lagée bak galon, nyang dub nan ka mantap idong dayah, gleh teumpat sehingga merasa nyaman. Jadi ka treb that-that lôn peugah nyan, lôn kalon nyang keu malam nyoe barô meureumpok lagée nyoe, lagée cita-cita lôn nan lagée lalumpo po lôn tuan. Alèh nyan dilikot nibak nyan, nan deungoe lé? Ha, bèk karu nyak, bèk karu nyak. Kuweh pajoh-joh. Ha, tinggai pluek sagai. Ha, ira numiah na peuneue hana. Ka? Lôn tuan juga merasakan malam nyoe lôn tuan troh keunoe Teungku kon lagée jamé lôn tuan. Ilôn hana merasa jamé. Merasakan sidroe masyarakat nyang woe gampông. Lagée meuhi meuwoe gampông droe. Pakon? Ubena lôn kalon ureueng-ureueng, ureueng droen turi-turi ramé that, alhamdulillah. Nyan, teumpat leubeh-leubeh na ureueng gampông lôn tuan, toto gampông jameun, Teungku Udin. Jameun na pernah bak Darussaadah sigoe sapat, uroe jih mantong al-awamilu fin nahwi mi'atun. Mi'atun mantong 100 awamil, gobnyan cukup jai ka, ka 120 ka. Teungku Udin ka bagian penerangan ka lawét nyoe. Ha, ka agaknya ka bagian keunoe, ka geuwoe keunoe. Alèh nyan le lom ureueng-ureueng laén, ha, jadi merasakan lagée sang lôn woe gampông. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe tadakwah lam dayah. Nyoe ilôn pih hana lôn teupeue lam dayah dakwah. Nyoe meunyoe lam dayah tadakwah lagée ureuëng meukat minyeuk ikeue galon. Nyoe hana tateupeue meumeukat, meukat bensin na bak galon, Pertamax na bak galon, Pertalite na bak galon. Payah meukat minyeuk angén malah nyoe nyang hana bak galon. Cok kueh ju ilée. Meunyoe hana paih teungoh karu. Nyang ka lheueh na kueh, pajoh ju, nyan éh ju. Hadirin yang berbahagia, ci neudeungoe WO, nyoe adak ka biasa tadeungoe, taulang keulai. Jadi, geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Keupeue hikmah tapeurayeuk Maulud nyoe? Tapeurayeuk Maulud ngon tapeugét Maulud, ngon tapeugét dakwah nyoe. Meunyoe bak lôn tuan sang-sang ata nyoe Teungku itamong dalam furu' rukun iman. Itamong dalam furu' rukun iman. Pakon lôn tuan peugah meunan? Aci neu lam rukun iman geutanyoe. Nyang pertama, amantu billah. Tapatéh keu Allah wa bima qalallah. Tapatéh peue nyang geupeugah lé Allah dan peue nyang geutham lé Allah. Nyang keudua, amantu bir rasul. Tameuiman keu Nabi. Wa bima qalar rasul. Meunyoe tapatéh keu Nabi, tapatéh peue nyang geupeugah lé Nabi, teuntée payah patéh ceurita-ceurita Nabi. Meunyoe meunan kiban cara tapatéh keu Nabi, meunyoe nyang peurtama hana taturi Nabi. Hana taturi Nabi, watée hana taturi, kiban cara untuk taturi Nabi, seudangkan Nabi jih ka hana lé. Meunyoe meunan cara turi, beutaturi, yaitu cara beutadeungoe ngat tatuoh ngat cinta keu Nabi, beutatuoh ceurita Nabi. Watée ka tadeungoe ceurita-ceurita Nabi, akhirnya akan timbul rasa cinta geutanyoe keupada Nabi. Meunyoe cinta geutanyoe keupada Nabi, lagée neukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, na lah lôn beuseurta ureuëng nyang cinta keu lôn singoh dalam syuruga. Meunyoe meunan beutaturi lé, baru tacinta. Seubab ikheun lé ureuëng kheun ka meunoe ikheun. Tak kenal makanya tak sayang. Tak sayang makanya tak cinta. Kalau sudah kenal maka akan sayang. Kalau sudah sayang maka akan jatuh cinta. Na tom neu sidroe aneuk dara nyang na di Juli Pasé nyoe kan meunoe, sigoe minggu hana teungeut-teungeut kah. Teungeut hana sigoe minggu, bu hana ipajoh, imanoe-manoe atan. I rumoh iteubiet kon, itamong kon. Ka susah keudeh HP bak jaroe, pulsa hana, tapi peugah haba keudroe-droe. Geutanyong lé mak, "Pakon kah dara lagée nyan?" Ijaweueb lé syedara nyan, "Lôn mak teungoh jatuh cinta." Geutanyong lé mak, "Keu soe nyak jatuh cinta?" "Hom hana kutusoe." "Meunyoe lagée nyan cara nyoe cinta, pane na kon payah taboh ranté bak akhé pungoe." Hana mungken tacinta keu ureuëng hana tatusoe. Meunyoe meunan tanyoe lagée nyan keu Nabi Muhammad, hana mungken cinta keu Nabi Muhammad, han tatem beukorban keu Nabi Muhammad, meunyoe hana taturi Nabi Muhammad. Ureuëng meunyoe hana geuturi han sayang. Ureuëng pakon jihina neugara hana ituri. Hana ituri. Pakon teuntra item maté keu neugara? Karena didikan awaknyan memang pelajaran neugara ipeurunoe. Geutanyoe pakon han tatem maté keu agama? Memang hana agama sajan. Meunyoe hana agama, han mungken tatem maté keu agama, ya meunan. Maka ci neu adak Iblih meunoe ku. Iblih watée maté sidroe ureuëng nyang peureulée that-that, kon harta, kon peue laén ku. Nyang peureulée icue bak sidroe ureuëng iman. Iman. Soe nyang icue iman? Nyang na iman. Nyang hana iman, peue taicu teuma cit hana. Lagée contoh nyang paleng toe meunoe. Sidroe ureuëng ipok lé moto, ulée meusak yup ban moto, jigilho lé moto, beureutoh ulée, meuhambo utak. Tapi na ureuëng ipok lé moto, beureutoh ulée, Teungku, hana meuhambo utak. Jak seutôt-seutôt, jak seutôt-seutôt, meurumpok KTP lam gantong. Ban geu-eu, oh, ureuëng gampông nyoe lagée. Geucok lé ureuëng nyan, geutelepon Pak Geuchik gampông nyan, nyang manyét nyan. Telepon, "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." "Pak Geuchik, nyoe na masyarakat droeneuh ka ipok lé moto, ka beureutoh ulée-ulée, tapi hana utak, kamoe hék meuseutôt-seutôt hana meutuho utak." Geujaweueb lé Pak Geuchik, "Oh, meunyoe jih hana payah seutôt, memang hana utak awai kon." Meunyoe meunan nyang gadôh utak, nyang na utak, nyang hana utak peue gadôh? Nyang tapeuingat ureuëng nyang ka teuingat, nyang hana teuingat, hana peue peuingat. Aneh nyoe Teungku, aci neu. Dalam Al-Quran, ci buka Quran dari phon sampai habéh. Aci kalon, soe le Allah geuhôi ya ayyuhal kafirun ngon ya ayyuhallazina amanu. Ya ayyuhallazina amanu. Keupeue bak ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu, hai ureuëng meuiman. Lagée peugah-peugah lé aneuëk nyoe bunoe baca kan? Hai ureuëng meuiman, Allah dumpeue geupeuingat ureuëng meuiman, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jaga droe ngon keuluwarga daripada apui nuraka. Bak ureuëng meuiman, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," geupeuwajéb puasa bak ureuëng meuiman, "Aqimus shalah, aqimus shalah," geuyue peudong seumayang bak ureuëng meuiman. Jadi watée ta-eu, "Udkhulu fis silmi kaffah," bak ureuëng meuiman. Allah sabe-sabe geupeuingat ureuëng meuiman. Meunyoe meunan barô na makna peuingat ureuëng nyang memang ka teuingat awai. Mungken tuwoe, meunyoe ureuëng phon kon hana teuingat, peue tapeuingat. Neu adak meudeh Allah geupeuingat keu ureuëng kafé. Kafé nyang hana teuingat kon keu jih geupeuingat. Meunyoe nyang ka kafé, Allah neukheun, "Innal ladzina kafaru sawaun alaihim a andzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Ya, ni. "Innal ladzina kafaru." Sesungguhnya ureuëng-ureuëng nyang ka kafé, kheun Tuhan. Meunyoe keu dalam Quran geuboh contoh laju lagée model Abu Lahab, Abu Jahal, "Innal ladzina kafaru sawaun," kheun Tuhan, saban. Peue ata saban? "A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Adakah mereka diberi peringatan atau tidak, ujong-ujong la yu'minun, han meuiman. Berarti adak tabi peringatan, han meuiman cit. Aci neu di Aceh macam dakwah Tuhan nyang paleng rayeuk keu geutanyoe nyoe dakwah malam nyoe, walaupun na ureuëng peugah dakwah akbar, tapi dakwah Allah nyang akbar, nyang rayeuk. Tsunami dakwah Tuhan, gempa dakwah Tuhan. Nyoe ban-ban nyoe Teungku di Simpang Keramat. Nan deungoe? Simpang Keramat di Lhokseumawe, tutong keudè lhèe 50 boh pintoe. Simpang Keramat. Man bak nyang keramat tutong, nyoe nyang hana keramat peue lom. Itu dakwah Allah. Allah teungoh geupeuingat. Tapi meunyoe hana cit perubahan, sama dengan hana makna peuingat. Ureuëng watée keunong tsunami ci neu, ladôm na watée lheueh keunong tsunami, hana beda ngon ka lheueh keunong tsunami, ka lheueh keunong, hana beda ngon yoh gohlom keunong, hana perubahan. U dayah gohlom jak, seumayang gohlom, berarti hana makna dakwah keu gobnyan. Meunyoe meunan malam nyoe nyang tapeuingat ureuëng nyang ka teuingat. Meusti malam nyoe na ureuëng nyang hanjeuet khauri mulod Teungku. Ka jameun geukab igoe hanjeuet khauri mulod. Nyan adak hadih ayat takheun keu gobnyan, han patéh cit kan. Jadi nyan memang dasar droe geukriet lahé kon. Ladôm na ureuëng meunan hanjeuet khanduri mulod. Meunyoe lheueh takhanduri, tayue intat u rumoh gobnyan pha manok, tajok sisi leumo. Nyan, pajoh éh. Ha, nyang bék khauri sagai habéh hareuta geuh nyan. Ka aneh cit kan, lé pané hadih, lé pané ayat kan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malam nyoe tapeugah di dakwah nyoe, tapeugah cerita Nabi supaya geutanyoe ngak cinta kepada Nabi. Meunyoe ka taturi Teungku, cit ka galak teuka cinta. Neu contoh nyang paleng toe. Aci neu uroe nyoe ban tajak lam gampông kan ka sare teudong kafe-kafe dong. Hai makna kafe nyan keudè kupi seubeuna jih. Nyang abéh gura tanyoe pih ureuëng Aceh tuléh kafe jih. Dak meudeh tanyoe tabalek Islam tatuléh. Oh, ngak itu peue lé ureuëng tatuléh ju keudè kupi. Keudè kupi, jambo kupi, rangkang kupi. Meunan-meunan lah ju, tong kupi, peue-peue nyang mungken ju. Meunyoe bahasa na keudeh bank kupi, tuléh ju. Tapi kon beulagée nan gob cit kafe tu. Teuta-eu bak kafe uroe nyoe keudè-keudè nyan pluek tatamong u dalam. Ban tatamong u dalam ta-eu gamba peumain bola, na nyang ubé raya ipasoe lam kaca lom ka tidong meunan. Na nyang deuh rueng lom, lumboi tujoh, meutuléh yue Cristiano Ronaldo. Nya kan? Keupeue ureuëng keudè kupi nyan geupeuduek gamba Cristiano Ronaldo, pakon? Geuturi. Geuturi nyan adoe ayah geuh. Atau seupupu ma geuh kadang. Hai cit gamba kafe ka jeulaih. Kristian, Kristen. Keupeue tabuah gamba kafe lam rumoh? Dak meudeh tanyoe ka gamba-gamba ulama-ulama tapeuduek. Man meunurot turi. Mam nyoe na tajak u dayah u blang blaih deh keunan ka gamba tu lam rumoh tanyoe. Gamba Abu Paloh Gadeng, gamba Abu Pantai Labu, Abu Ibrahim Waila, abu-abu, pokok jih bina abu-abu. Likot that baru gamba Teungku Wahid tu. Buka, bocah deungoe lé. Meunyoe meunan nyoe tujuan tapeugét maulud. Tapeugét maulud nyoe ngat cinta kepada Nabi, meunyoe ka cinta kepada Nabi, Nabi juga cinta kepada geutanyoe, singoh na geutanyoe ngon Nabi dalam nyoe nyang taharapkan, yaitu syafaat bak Nabi. Hadirin yang berbahagia, berhubung malam ka jula, Haji dak baca doa tak? Oh, bèk. Ha. Buka. Ci deungoe. Tapeugah dua macam mantong nyang lagèe ata lôn peugah phon tanyoe, nyan ju keu judul. Dua boh nikmat nyang seuring tuwoe geutanyoe. Dua boh nikmat tuwoe geutanyoe. Tanyoe sang-sang rayeuk that nikmat laén. Padahai nyoe nikmat nyang cukup rayeuk nyang na bak geutanyoe. Peue ata nikmat? Nyang peurtama nikmat geupeulahé Nabi Muhammad. Nyang keudua nikmat geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Aci neueu tanyoe jeuet keu umat Muhammad nyoe rayeuk that hikmah. Rayeuk that hikmah. Tapi tanyoe hana tateupeue droe teuh. Lagèe tanyoe ureueng Aceh uroe nyoe. Tanyoe ureueng Aceh rayeuk that keuleubihan geupeugah lé Allah keu ureueng Aceh. Nanggroe Aceh teumpat lahé ulama-ulama di Aceh nyoe. Nyoe nanggroe Aceh nanggroe syuhada. Geutanyoe jeuet keu ureueng Aceh ureueng mulia. Tapi uroe nyoe taboh-boh droe teuh daripada ureueng Aceh. Malèe teubeuhi ureueng Aceh, hana tateupeue keuleubihan Aceh. Lagèe tanyoe uroe nyoe hana tateupeue keuleubihan Islam, sehingga malèe teubeuhi ureueng Islam. Maka ci neueu uroe nyoe peue nyang tapeulaku beulagèe kafé. Tapeugét rumoh-rumoh gaya kafé, taudép gaya kafé, takoh ôk beulagèe ôk kafé, tasôk pakaian trok bak kanta khanduri, trok bak tameukawen uroe nyoe beuhi kafé. Han bangga teuh lé jeuet keu ureueng Islam. Nyan neukalon. Maka ci neueu teuk, rayeuk that hikmah geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Tanyoe malam nyoe umat Nabi Muhammad. Nabi geutanyoe nabi nyang akhé zameun, ka nyoe. Di na akhé, khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Jadi Nabi Muhammad penutup. Bahasa Arab meununggu. Bahasa Arab nyoe na nyang bahasa jih na nyang kalimat musytarak. Nyan jeuet tanyong bak abi, jeuet bak ureueng beuet. Jadi kalimat musytarak nyan na nyang model meununggu. Na nyang saboh makna, saboh huruf, saboh kalimat, le-le makna teuk. Ya, le-le makna. Meusi contoh zahaba makna emas. Ya, na makna zahaba emas, na makna zahaba pergi, na makna zahaba hilang. Jadi saboh kalimat nyan le pemakaian. Jadi khatim nyoe khatim na makna bahasa Arab incin. Khatim cincin. Maka na sebahagian ureueng geuboh makna khatimin nabiyyin, cincinnya para nabi. Jadi geutamsilkan Nabi Muhammad adalah incin para nabi, hiasan keu nabi-nabi laén. Padahai yang dimaksud oleh Allah khatim nyoe khatimah, penutup. Maka supaya bèk meragukan, geutamah lom, "La nabiyya ba'da." Tidak ada nabi sesudah Muhammad. Hana lé nabi nyang lé Nabi Muhammad. Pat tanda hana lé nabi nyang lé Nabi Muhammad? Aneuk-aneuk nabi manyak kan geucok pulang lé Allah. Padahai aneuk nabi na tujoh droe, keunan ya fa-fa ilana miet nan deungoe. Aneuk nabi beutaturi na tujoh droe. Beutahafai, wahé rakan bandum tanyoe, nyang phôn Kasim, nyang keudua nan Abdullah, nyang keulhèe Ibrahim aneuk bak Maria, peuet Fatimah, limong Zainab, nam Ruqayyah, nyang keutujoh Ummi Kalsum nyang keusudah. Meunyoe meunan aneuk Nabi nyang phôn Kasim, nyang keudua nan Abdullah, lagèe nan ayah geugeuboh nan. Nyang keulhèe Ibrahim. Jadi aneuk Nabi agam lhèe, peuet droe inong. Tapi manyak kan geucok pulang lé Allah. Keupeue? Supaya meunoe. Ya, hikmah. Bèk ipike lé ureueng watèe hana Nabi singoh aneuk Nabi, Nabi cit. Sabab na aneuk Nabi, Nabi. Aneuk Nabi Ibrahim ni Ismail, Nabi cit, Nabi Ismail, ya. Meunyoe meunan bèk na seumike ureueng bahwa Nabi itu berkelanjutan. Maka penutup Nabi Muhammad, aneuk Nabi mandum geucok pulang, manyak-manyak meuninggai. Tinggai Fatimah. Fatimah aneuk Nabi nyang meuteumeung meukawen ngon Saidina Ali di masa Nabi. Meukawen na aneuk Hasan ngon Husein dudoe Fatimah nyoe. Tapi dudoe Fatimah nyoe geucok pulang lé Allah. Watèe meulinggai lheueh meulinggai Nabi, hana trép meulinggai Fatimah. Maka bak saboh uroe Nabi teungoh neuduek di sampéng Fatimah meunoe neukheun, "Aneuk, lôn hana trép lé keumeuk woe bak Allah, aneuk." Watèe geukheun lôn hana trép lé keumeuk woe bak Allah, bram rôh ie mata Fatimah, kri geumo Fatimah. Geukheun lé Fatimah, "Ayah, meunyoe hana lé droeneuh paki, ayah hana trön lé beureukat lam bumoe nyoe. Bak soe lom kamoe meugadoh, hai ayah?" Karena Fatimah dalam keadaan duka, ka teungoh geumo geurok ie mata. Rasulullah menghibur Fatimah, geupeuseunang até Fatimah, geugeusuk bak arung geukheun, "Fatimah," geupeuseunang até Fatimah, "Hana peue aneuk, bèk tamoe aneuk, karena lheueh lôn gata laju aneuk." Cara peuseunang até, lheueh lôn gata laju meuninggai. Watèe geukheun lheueh lôn gata laju, héh, dikhem Fatimah. Nyan nyang habéh gura. Watèe geupeugah ayah keuneuk meuninggai geumo, geuklik, tapi watèe geupeugah gobnyan keuneuk meuninggai, teukhem. Nyan beda ngon aneuk geutanyoe. Aneuk geutanyoe watèe tapeugah aneuk nyoe lôn sang hana trép lé, héh, dikhem. Ka kuteumeung ék Honda rayeuk kali nyoe sigoe. Tanoh likot moh nyan tapeubloe laju. Meunyoe udép gobnyan maté ma gah neubi peubloe. Tapi meunyoe tasambong, hana trép lheueh lôn kah laju aneuk itu ni alek ku neujak lé. Aneuk-aneuk tanyoe. Maka aneuk-aneuk Nabi geucok pulang lé Allah. Ha, neukalon menandakan Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup, hana lé nabi, hana lé Nabi Muhammad. Walaupun ramé ureuëng nyang mengaku diri sebagai nabi, di masa Nabi ka na ureuëng nyang peugah droe nabi, Musailamah Al-Kadzdzab, akhirnya mati terbunuh. Nyan di masa na Nabi ka na ureuëng peugah droe nabi. Ah, lheueh hana lé nabi. Oh, hana pré ureuëng peugah droe nabi. Di Jawa, Teungku, na 6 buleuen sigoe lahé lé nabi barô saboh. Alah lawét nyoe ka trép hana tadeungoe, ka sibok ngon laén, ka hana lahé nabi. Uroe nyan kan nyang terakhir uroe nyan na nabi barô uroe nyan. Aliran Ahmadiyah. Na Teungku deungoe-deungoe? Ahmadiyah, kon Muhammadiyah, Ahmadiyah. Na sidroe ureuëng tuha mengaku diri sebagai nabi, Ahmad Musaddiq. Ka idrop lé Kapolres, ka isak lam peunjara. Nah, sampai inoe hai nabi nyan mantong lam peunjara. Malaikat pih hana geucok-cok nabi nyan saboh. Ukoh brok Musailamah, oh, nyan Ahmad Musaddiq nyan. Padahai meunyoe taeu dalam sejarah, nabi nyan mandum lagak-lagak, ureuëng ganteng-ganteng nabi, citari nabi. Muhammad Ahmad Musaddiq nyan mubacut lagak. Ka lheueh lôn eu bak TV cukôp brok ureuëng. Cukôp brok. Hai ngon lôn, Ahmad Musaddiq nyan ngon lôn, 10 goe ganteng lôn ngon jih. Hai, meunoe muphom lôn hana ganteng, tapi sempat lôn ngon jih ganteng lôn, berarti ka brok that jih nyang meunan peureulée peugah. Ka? Nyan di Jawa. Cuman meununggu. Alhamdulillah geutanyoe di Aceh, nyoe nyang golom na. Hana ureuëng peugah droe nabi, meunyoe laén na aliran ba laju nyoe. Tapi nyang peugah-peugah droe nabi golom na di Aceh. Ya, lam kawan nyoe na nyang beuhe bala nyoe ci peugah droe saboh nabi. Tunyok jaroe mantong hana peue-peue. Tunyok jaroe ék ju keunoe cok mic, lôn nabi ke-26. Meunan mantong nunggu peugah. Singoh beungoh neujak cok mic na bak Krueng Juli. Ipoh neuh. Ipoh, ikoh takue neuh, salah cit itop neuh. Nan tusoe tukang top, kon kamoe teungku, kon pak camat, kon polisi. Nan tusoe poh neuh, awak nyang hantom seumayang meusigoe poh. Nyang meunan, nyang ba ureuëng Aceh keulebihan. Ureuëng Aceh teungku beuhanai seumayang jeuet, beuhanai puasa jeuet, buet maksiet that, keu teungku kok sayang. Nyan agen sabu-sabu teungku meunyoe talakée bantu keu dakwah, cit jih tanggong ju. Meuninggai kai ureuëng. Ya Aceh, na dipike. Teuh-teuh agen sabu-sabu ya Aceh, seudeukah le jih ngon gob. Ya, habéh pike ku. Meuseujid buka jih. Ha, tapi alhamdulillah bak geutanyoe hana inoe malam nyoe, i luwa hom pada doh. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, na deungoe lé mantong? Jadi pembicaraan geutanyoe saat nyoe, geutanyoe Nabi Muhammad nabi nyang akhé. Geutanyoe malam nyoe umat nabi nyang akhé. Nyang akhé, penutup. Ah, ci neueu teuk. Peue ata keulebihan akhé. Itanyoe tapike biasa leubeh awai, rupanya kon leubeh nyang akhé teungku. Aci neueu. Meusi geutanyoe geupeugah lé Allah Taala jeuet keu umat nabi nyang awai. Nabi nyang phon Adam, Idris, nyoe tadeungoe-deungoe dalam sejarah Nabi Adam hana umat geuh. Nyang na aneuk cucoe geuh sagai nyoe. Ah, cucoe Adam. Alheuh nyan Nabi Idris hana tadeungoe cit lam umat geuh. Nyang tadeungoe lé Nabi Nuh. Nabi Nuh na umat geuh nyang lam ie raya, watée banjir raya, tsunami pertama terjadi di dunia, umat Nabi Nuh. Ah, ci neueu teuk dari Nabi Nuh nyan, dari Nabi Nuh jameun sampai keu malam nyoe. Sedangkan jarak antara nabi keu sidroe nabi na nyang cukôp treb, cukôp treb-treb teungku. Antara Nabi Isa ngon Nabi Muhammad mantong nam, nam, kheun bak lagu lé Nabi. Nam-nam reutôh thon leueng Nabi Isa, tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala, iblis jipuja ka deungon syaitan. Nyan 600 thon, 660 thon dari Nabi Isa keu Nabi Muhammad. Cuba tabayang dari Nabi Nuh sampai malam nyoe, dumna thon ka. Dari Nabi Nuh keu malam nyoe kan ka meureutôh ribèe thon ka, Teungku. Neutanyong teuk Nabi Nuh nyan ho geuh. Dan umat Nabi Nuh ho geuh. Teuntèe Nabi Nuh dan umatnya ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai pat? Peubuet lam keuleumbu droeneuh. Aneuk eu lalè na, nan deungoe. Lam kubu. Meunyoe meunan, meunyoe lam kubu, ci neudeungoe, hai, lam kubu. Meunyoe meureumpok nikmat lam kubu, ka keujeuet. Meunyoe meureumpok azeueb, sama deungon meureutôh ribèe thon ka keunong azeueb umat Nabi Nuh. Watèe geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Han jiseuôt, bam, geuhambô geupoh sabe-sabe ngku. Ma sabe-sabe geupoh, sabe-sabe geupoh. Mana hai malaikat? Oh, extra jos. Aneh hai malaikat, pu lagèe nyoe. Bum lé geupoh, bum lé peurtanyaan that-that, han jiseuôt nyan sabe-sabe geutanyoe. Geutanyong lé ureueng, "Hai, meunyoe han jeuet keutoe, ka geutanyong laén Teungku." "Hai, tanyoe jak sikula, glah sa hana ék-ék glah. Kiban na neupaék glah lhèe ju. Meuglah sa hana jeulaih. Teuntèe tinggai glah lah." Meunyoe meunan umat Nabi Nuh sabe-sabe keunong poh. Bum lé geupoh, bum. Sampai malam nyoe teutap keunong poh. Maka geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Wahai malaikat, sampai pajan neupoh kamoe?" Geujaweueb lé malaikat, "Sampai kiamat." Karena kiamat, barô teubiet ureueng, barô bangkét ureueng, teusut ureueng lam tanoh, barô tabeurangkat lam padang mahsyar. Meunyoe meunan geupoh sampai kiamat. Maka geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Sampai pajan kiamat? Pajan barô kiamat?" Geuseuôt lé malaikat, "Oh, hana kiamat ilèe, awak pasai Juli kalau habéh maté." Teuma peue urusan kamoe ngon ureueng pasai Juli? Hai awaknyan umat Muhammad. Meunyoe meunan, meunyoe galom abéh umat Muhammad, hana kiamat donya, hana kiamat donya. Meunyoe meunan umat Nabi Nuh geutat jra ka lam kubu, itanyoe inoe pasai mantong pajoh-pajoh kacang meulayeue keudroe. Teuengkeng-keng mantong rukok bak-bak nyoe. Ha, neukalon. Meunyoe meunan soe laba ureueng akhé ngon ureueng awai? Laba ureueng akhé, nyoe mantong teuengkeng-keng migok ka keunong cra lam kubu. Ya, ni, meunyoe meunan awai, awai maté treb lam kubu. Meunyoe meunan geupeugét umat Muhammad akhé zaman supaya bèk treb lam kubu. Ya, kafun. Ci neueu keuleubehan geutanyoe jeuet umat Muhammad. Nyoe tapeugah keuleubehan geutanyoe ilèe, enteuk tapeugah keuleubehan Nabi Muhammad enteuk. Nyang keudua, umat Nabi Muhammad geupeugét akhé. Nyang keudua, geupeugét umat Nabi Muhammad gasien. Geupeugasien lé Allah. Jadi tanyoe hai tem kaya tanyoe. Padahai doa kaya na. Na peureulèe doa kaya? Peureulèe. Tunyok jaroe manyang. Doa kaya ya Ghani. Ureueng watèe takheun ya Ghani khém. Seubab teubayang, seubab na ureueng tamah, "Ya Ghani, ya Ghani, neubi péng saboh guni." Ha, bak tamah nyan teukhém ureueng. Padahai ya Ghani nyan sifeuet Tuhan. Lagèe tanyoe nyoe, tanyoe si watèe ka meuagama bacut ka malèe teuh, lagèe na ureueng Muhammad. Nyan meunyoe taboh nan ureueng Muhammad, malah geupeugah lam kitab. Meusi neukhanduri rumoh neuh nan peugöt khauri-khauri rumoh ngku. Nyan neuundang sidroe ureueng nyang nan Muhammad untuk pajoh khauri ngat beureukat khanduri. Nyang nan Muhammad, tapi beu Muhammad tok. Nan tok Muhammad tok. Bèk nyak tanyong bak ureueng teuk soe nan Muhammad, na pakèk tok. Maksud lôn Muhammad tok nyan, Muhammad hana meusambong ujong. Hai tanyoe kana Muhammad Ramli meusi kan, Muhammad Hanafi, Muhammad Syafi'i. Nyoe ka lagèe nyan, cit Muhammad Junani. Taundang nyang nan Muhammad nyan sidroe, tok pajoh khauri. Geuseuôt lé ureueng Juli pasai, "Hai Teungku, na cit Muhammad lam gampông kamoe, tapi pancuri, Teungku." Keu masalah pancuri nyan hablum minallah wa hablum minal polisi. Urusan jih ngon Allah, ngon urusan jih ngon polisi. Watèe taundang sagai bèk teuak kheun, "Ho, Teungku Muhammad pancuri, enteuk malam neulangkah bak khauri." Geuseuôt, "Nyak lét ma neujak." Keupeue Teungku? Karena nyang nan Muhammad nyan keupeue geuboh nan? Meusti tatanyong bak ma jih, tatanyong bak yah hai. Keupeue neuboh nan Muhammad aneuk neuh? Nan Nabi. Meunyoe meunan geuittiba kepada Nabi. Artinya geuikot Nabi. Meunyoe meunan geuboh nan aneuk geuh Muhammad karena nan Nabi nyan. Meunyoe meunan nan Nabi nyang na bak jih, mulia jih. Nya rak segi nan nyan Teungku. Aci Teungku buka lam kitab Qawaqib Durriyah atau lam kitab Mataimah nyoe keu ureueng beuet. Nyoe lam dayah teupeugah haba, meuteumé nyoe salah tapeuteupat. Nya mangat lam dayah. Ha, na payah tajak laén tu. Na Abi empat tukang peuteupat. Hai lôn pun tukang peucikok-peucikok lôn peuteupat nyan. Ngat carông tu. Hadis kudusi saboh, ci Teungku kalon bak kitab lam Qawaqib Durriyah, bak phon ju, bak Teungku, bak phon ya. I dalam, bèk i sampéng, i dalam, bak wassalatu wassalamu, ci neueu nan. Dudoe na cerita keu Nabi nan. Allah dalam hadis kudusi neumeusumpah, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Jadi Allah geumeusumpah, "Wa izzati," demi keumuliaan lôn, "wa jalali," demi keutinggian lôn, kheun Allah, "la u'adzib," han lôn azeueb, "man tusamma," ureueng nyang iboh nan lagèe nan gata, hai Muhammad, "binnar," lam nuraka. Han geuazeueb ureueng nyang nan lagèe nan Nabi Muhammad lam nuraka. Meunyoe meunan boh nan Nabi. Geuteu'oh lé ureueng man Muhammad, keu Muhammad agam, agam inong ku, mandum Muhammad mandum. Nyang kurang meurumpok ureueng agam pih Muhammad, inong pih Muhammad. Teuh geutanyong lé ureueng inong, "Ho neujak, Bang Ahmad?" "Lôn jak u Bireuen, Kak Ahmad." Nan Nabi le, ka le nan Nabi. Ha, neueu bak Asmaun Nabi, lam Dalail keunan nyan. Ha, Muhammad, Ahmad, macam dum nan Nabi tanyoe, Tahir. Ya kan? Ha, nyan bak Dalail Khairat Teungku kalon le nan Nabi, Miftahul Jannah. Ya, nan Nabi di antaranya Wahid. Wahid nan Nabi nyan, Nabi Muhammad. Wahid. Wahid nan Nabi. Bukai lé. Ha. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kelebihan. Ya. Tapi tanyoe kan uroe nyoe han tajeuet boh nan lé nan aneuk Muhammad. Pakon? Karena jiulok. Jiulok, itu nan Nabi ulok. Itu bak tanyoe tuha ulok nan Nabi. Nan Nabi Khaidir, itu bak ureueng Aceh Khaile kun. Nabi Khaile, meutam tadeungoe tan Nabi Khaile. Nyan kala, aci neueu, ban taboh nan Muhammad, isambong lé namiet, Amat Beng, tu geunteut tujoh kaméng. Pura-pura yue apui, pula pingkui laweue kaméng. Hanjeuet kheun-kheun nyan. Hanjeuet kheun, peugah bak aneuk, hanjeuet kheun. Hanjeuet kheun Amat Beng. Sebab Ahmad nyan nan Nabi geuta, hanjeuet ulok-ulok dosa. Na deungoe? Ah, bèk kheun-kheun lé. Ya, meunan. Itu nyang dumpeue diulok. Jangankan nyan, ku lagu-lagu diulok. Asai lagu nyang meuceukat keu Aceh bacut, dai lagu ureueng Aceh gèt. Aci deungoe ya, aci deungoe uneuk lagu tiga. Mantu paro that. Tiep-tiep malam. Ci deungoe, ya, lagu jameun tu boh. Ha, nyoe lagu luwa, wai that-that. Watèe geukheun lagu nyoe jameun ku ibeudôh bulèe. Nyang na bulèe, nyang hana bulèe pun ibeudôh. Nyoe aneuk nyang trok keunoe malam nyoe, ci deungoe, ha? Ha, nyoe kan? Nyoe aneuk murit sinoe, nyoe aneuk miet inoe. Kon aneuk miet lôn bai gampông, bèk salah. Bèk tantang teuk na kontak lôn ngon awaknyan, tapi neueu kontak jinoe beuh. Neueu beuh, nyoe kontak lôn ngon awaknyan. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Nyanyi. Meujampu mirah. Ha. Ka lôn peugah nyan keu aneuk murit lôn ku, aneuk miet sinoe, tapi kontak lôn ngon jih. Nyang aneh putéh kuneng ék kaméng. Meujampu mirah ék gajah, lôn gajah-gajah, ka lôn kueu ka lagèe nyan ék. Nyan, padahai lagu nyan jameun abu muda-muda mak geutanyoe, muda-muda ayah geutanyoe, lagu nyan cukup seumangat. Tapi hari ini menjadi ejekan. Kan lagu ureueng Aceh, tapi ada pun lagu laén hana ejek. Sambalado, sambalado, sambalado. Ayo goyang dumang. Ya kan? Trok bak lagu si Beureuge, hana soe éjek. Tapi pakon lagu nyan nyang meusaneut jiéjek lé ureuëng. Nyan meunandakan ureuëng lawét nyoe lagée nyan. Meunyoe dub lagu Aceh jiéjek, peue lom Nabi teuh, leubeh lom jiéjek. Ha, ka neueu aneuk droe nyan, ka aneuk lôn. Kadang-kadang meunoe teuk, nyoe pih teungku geuba rombongan geuyue seuôt-seuôt kon, hana, lôn kuturi dah, ya. Ha, ni. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka lôn puwoe bak that bunoe keu cerita Nabi bunoe kan. Ha, tanyoe umat Nabi Muhammad geupeugasien lé Tuhan. Padahai doa kaya na, tapi han item kaya. Pakon han item kaya? Nabi tanyoe gasien. Nabi geutanyoe gasien. Padahai meunyoe taeu Nabi, Nabi Muhammad, Nabi nyang geutueng doa lé Allah. Andai kata geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeutreun syeuruga keunoe donya, ya Allah, syeuruga treun u donya." Andai kata geulakée, "Ya Allah, donya nyoe neubi keu lôn," donya-donya geupulang lé Allah. Allah sayang that-that keu Nabi Muhammad. Sampai neukheun, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata, sapeue han kupeugét, meusineuk jamok han kupeugét. Meunyoe meunan geupeugét donya nyoe kareuna keu Nabi Muhammad, seandainya geulakée donya nyoe lé Allah, lé Nabi Muhammad bak Allah, donya-donya geujok pulang. Tapi Nabi Muhammad sabe-sabe geulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeugasien lôn, ya Allah, dan neupareksa lôn di akhirat beuseurta ureuëng gasien." Nyan, ya kan? Nabi geulakée beugasien dan geuyue pareksa singoh sajan ureuëng, sampai uroe nyoe mata ikheun-kheun Nabi Muhammad gasien. Aci neudeungoe bak-bak meulasah mata ikheun. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Aneuk Nabi Muhammad aneuk yatim. Gasien hana hareuta, gasien Nabi tanyoe. Maka tanyoe geupeugasien lé Allah, Nabi teugasien. Padahai Nabi laén dum kaya. Nabi Sulaiman sampai kheun lé aneuk miet bak meudike. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya, hana laén dalam donya. Watée neujak meu'en keundraan gobnyan, angén siat troh dibawa. Ha, Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman harta mulai mata uroe teubiet sampai mata uroe lhok. Keundraan Nabi Sulaiman geuduek ateueh kursi iba lé angén. Itanyoe di paséh nyoe taduek ateueh kursi tulak ngon itangén. Tanyong pakon stroke, pakon asam urat, pakon kolesterol. Nyan, Nabi tanyoe gasien geupeugah lé Allah. Maka tanyoe han item kaya. Mita péng laju uroe malam han item kaya. Han item kaya, neu ureuëng mita péng. Baroekon ureuëng jak u blang, beungoh geujak u blang sampai seupôt. Uroe nyoe malam-malam jak u blang. Daerah gampông lôn neuku tabeudôh poh 3 malam tadeungoe su lam blang, su moto, peue moto meukumat, rupanya moto meu. Poh-poh 3 malam jak u blang. Moto keumeukoh lawét nyoe, Teungku, kana moto baroekon keumeukoh ngon sadeueb, uroe nyoe kana moto keumeukoh. Lheueh mugreb mantong keumeukoh malam na lampu. Nyang dua uroe teuk ureuëng seumula, tatakot geupakèk lampu sorot bak bahô wiwi uneung seumula keudroe malam-malam. Atau gleng lampu bak blang. Hei, Teungku Din, yue pasang lampu keu bak neuheun. Saeu teuk malam, poh-poh 3 malam, atau ureuëng seumula pakon nyan. Lah hom Teungku hai, han item deungoe. Han item deungoe seumula keu seumayang tahajud keudroe. Keu jak beuet Quran keu seumula malam-malam. Apeue lom uroe nyoe sabu-sabu cukôp teuga kan, tatakot keu abah nyan, ureuëng-ureuëng inong dua uroe teuk, peuduek tanyan sigoe cit hana teungeut malam beungoh. Seumula-seumula keudroe teuk. Buka, aneuk ureuëng mita péng uroe malam, tapi han item kaya. Aci neujak lom, ci neueu nyoe ta lôn peugah, meunyoe taatô gok jai ureuëng han item kaya mita péng. Aci tajak u Matang, ci neujak u Matang, neujak u Bireuen, ci neueu malam. Tawoe poh 3 malam, poh 4 malam, na tom itôb keudè Bireuen. Keudè meukat keurepek tu. Meunyoe taeu di Matang, sare teuhah keudè, mandum teuhah keudè, keudè ureuëng meukat saté. Meuploh-ploh thon meukat saté, keudè Matang hantom itôb Teungku. Karu bèe karu keudè hana itôb. Pintoe ka jiranté, meunyoe tatarek han ijak lé, ka meugeuratan pintoe. Teuhah 24 jeuem keudè Matang, tapi ci neueu ureuëng meukat nyan peubuet, ka buet-buet that Teungku, buet saté tapi. Ai beudôh asap muka-muka geuh ka itam. Taeu dalam ureuëng saréng kupi, geubeuet kupi, ha, meunan. Taeu keu loteng keudè itam, geutiek-geutiek geuh itam. Aci tatanyong, Padum boh moto ka neubloe? Hana lom, Teungku. Ubena rumoh ka raya neupeugét? Hana cit lom, Teungku. Glah, glah geupajoh, glah geupajoh. Glah pajoh, ciriek tinggai. Hai tem kaya. Ya kan? Nabi tanyoe gasien. Dubna gasien Nabi tanyoe. Rumoh Nabi peuleupeuk kurma. Peuleupeuk kurma. Watée seuuem gudum-gudum tumboh dalam seuuem. Tanyoe watée seuuem na AC, na kipah angén. Itanyoe hana AC, hana kipah angén, na situek ngon pot droe. Ya kan? Nabi Muhammad watée seuuem, masya Allah, seuuem that-that. Watée leupie di Arab, Teungku, leupie that-that. Lhée lapéh teusok bajée tumboh leupie, nyan dub leupie di Arab. Beda leupie lam meuseujid, lam meuseujid pih cukôp leupie meunyoe Madinah. Meuseujid Madinah ya rata taméh, Teungku, pakai AC mandum. Meunyoe tapeuduek silop Arab ibapo silop-silop nyan dub teuga AC. Ha, cukôp leupie, kipah angén meuribée lam meuseujid nyan. Leupie that-that. Nyang aneh kon nyan, Teungku, i luwa tateubiet watée musém leupie, leupie that-that. Leupie meusit-sit leupie. Ci neubayang, tanyoe uroe nyoe asai ka leupie ka tasok bajée jaket. Tawoe u rumoh na black cover, na spray teubai. Talimbot mangat. Nabi Muhammad, Teungku, bajée jaket tan sapeue han meukhib-khib sijuek. Teuma geupeugah lé ureuëng, "Man Nabi sijuek, man Nabi hana sijuek?" Kan Nabi kan beda, Teungku. Hai, leubeh brat Nabi rasa ngon geutanyoe rasa. Ubena bala-bala nyang paleng rayeuk bala geupeutreun lam donya nyoe lé Allah keu nabi-nabi. Peutreun keudeh, Teungku. Di antara nabi-nabi nyan na nabi nyang leubeh brat lom. Soe? Maka geuboh nan ulul azmi dalam kitab. Ureuëng nyang brat-brat meudapat cubaan. Toh, contoh Nabi Ibrahim, iteuk lam apui. Nabi Musa manyak kon ban lahé geutiek lam krueng lé mak geuh, geupah nyak lam krueng. Lawan Fir'aun lom. Ahli nyan Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, cit meutindan-tindan, Teungku. Watée mantong lam kandungan ka meuninggai yah, lahé lheueh lahé hana treb meuninggai mak, geucok lé nek meuninggai nek, geujok bak paman Abu Thalib, dudoe hana treb meuninggai Abu Thalib. Na meukawen barô keuneuk seunang siat ngon Khadijah, ka meuninggai Khadijah. Meutalo-talo, ilét di gampông geuh, masya Allah. Brat, maka ubena brat-brat bala-bala keu Nabi geujok lé Allah. Tanyoe hana, Teungku. Tanyoe barô singkat sakét ulée beuh. Hana lôn jak beuet beuklam, Teungku. Ulée sakét. Ulée bak beuet hana geujak, tapi sinetron peuet boh habéh geunonton. Ya kan? Aneuk miet geutanyoe ijak bak beuet, ci neueu ijak bak beuet. Pakon hana kajak nyang beuklam? Lôn sakét, Teungku. Sakét peue? Sakét jaroe teusi. Sakét jaroe peue pasai hana jak beuet, peue na tabeuet ngon jaroe, tadeungoe ngon punyueng, taeu ngon mata, jaroe peue urusan tatijik-tijik keudroe. Tapi itu menjadi alasan. Ya, neueu tanyoe. Beu alasan nyoe, lagée ureuëng hana puasa. Pakon hana neupuasa? Sakét, Teungku. Peue sakét? Ceumeukam. Ceumeukam sakét hana puasa. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Nabi tanyoe gasien geupeugah lé Allah. Ya, tanyoe hai tem kaya. Ha, mita-mita laju Teungku hai tem kaya. Pakon han geupeukaya? Rupanya hikmah jih ci deungoe. Ya, keulebihan geupeugah lé Allah Taala. Nyoe nyang hana tateupeue lé geutanyoe baroekon, Teungku. Hai kon hana tateupeue mandum maksud lôn keumeung peugah. Tapi le geutanyoe nyang hana tateupeue nyoe hikmah geupeugah lé Allah. Tanyoe geupeugasien, padahai doa kaya na. Ha, maka nyang talakée bak Allah, meurakan talakée doa beuleu rezeki lagah Teungku. Sebenarnya doa, doa le rezeki, tapi hikmah jih keu beureukat rezeki. Meunyoe doa rezeki nyan, Teungku, ci neudeungoe doa rezeki, ci deungoe. Allahumma ya Ghani, nyan doa kaya. Allahumma ya Ghani, wahai yang maha kaya. Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini. Ya, neupeukaya lôn, ya Allah. Allahumma ya Ghani, wahai yang maha kaya, neupeukaya lôn. Allahummarzuqna, ya Allah, rizqan halalan thayyiban mubarakan fi. Doa mudah-mudah rezeki nyan. Allahumma in kana rizquna, meunyoe ramé teuh, fil ardi fa akhrijhu, ya Allah. Meunyoe na rezeki kamoe fil ardi, lam bumoe, neupeuteubiet, ya Allah. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, i langét neupeutrön. Wa in kana ba'idan fa qarribhu, meunyoe jaoh neupeutoe. Wa in kana qalilan fa katsirhu, meunyoe niet neupeuleu. Macam talakée bak Allah, tapi han kaya tanyoe. Banyak talakée nyan beubeureukat. Beubeureukat. Aci neueu uroe nyoe, keu tanda bahwa tanyoe keubeureukatan ka kureueng. Tameupadé jameun sithon sigoe tajak u blang, tapi padé thon nyang ka u likot trok bak thon nyoe itheun. Malah kadang-kadang keumukoh thon nyoe mantong padé awai jameun, meunyoe bahasa nyoe padé useueng. Tapi uroe nyoe sithon dua goe tajak u blang, mantong han sép. Padahai blang luwah tanyoe, han sép na nyang hinoe inoe Juli Pasé nyoe geujak u blang, abéh blang geujak, trok blang blah déh keudéh na geuh nyan, kon blah déh blang. Tinggai blah déh blang tu, blang-blang blah déh geujak u blang. Tapi ci neu-eu teuk han sép sabe-sabe Teungku. Keu tanda han sép, watée weuek breueh raseukin lam gampông karu. Ban hana ibi breueh raseukin, geuchik-geuchik lakée na reuncana putron geuchik. Lakée até geuchik-geuchik lam mon lom. Ma, geupak geuchik. Breueh raseukin baroesa kèk hana meuteumeung. Padahai u blang hana pré geujak. Nyan, tanda hana beureukat. Peue makna beureukat? Aci neu-eu meunoe mantong contoh ngat mangat muphom. Nyoe beumangat muphom droen lôn peugah. Tanyoe jak u blang padé breueh keu na dua macam mi kan? Na breueh bit, na breueh leukat. Aci neu-eu breueh bit nyoe. Meusi tapeukawen aneuk taundang jamé, lagée mulod bak Abi bunoe na jamé 2000 droe. Meunyoe 2000 droe jamé, meunyoe na breueh peuet boh guni phai. Peuet boh guni breueh abéh. Nyan kalon breueh nyang abéh peue breueh? Breueh bit. Ka ya? Ha, tapi ci neu-eu teuk breueh leukat. Dua aré breueh, meusi tapeukawen aneuk dua aré, Teungku, tapeugét keu breueh leukat, saboh talam. Nyan iwoe linto-linto keudéh u rumoh, mantong tinggai breueh leukat. Tacok breueh leukat, tabuliet-buliet, cok bebek u sapo buliet-buliet, pluk lam babah linto, plek lam babah dara barô laén, lhak bak punyueng, kiban aneuk pajoh. Ka abéh iwoe jamé mantong kreueh, ka kreueh keudroe breueh leukat. Nyan, kalon breueh bit abéh. Meunyoe meunan peue makna beureukat? Breueh leukat. Nyan, breueh leukat padahai. Nyan makna beureukat, adak niet tinggai. Meunyoe meunan keubeureukataan nyang ka gadôh, nyang talakée bak Allah nyoe, nyoe keuh beubeureukat rezeki geubri lé Allah. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ci neu-eu mi, maka tanyoe han item kaya. Pakon han geupeukaya? Rupanya ureuëng kaya nyoe lakée meu'ah. Nyang teubak lam kawan nyoe hana ureuëng kaya. Hana beutôi? Di gampông Juli Pasé nyoe na geutanyoe nyang ka udeb ka meuaneuk cucoe kan. Ka meuaneuk cucoe di hinoe na udeb nyang ka 70 thon dan sebagainya umu. Ci tunyok jaroe sidroe nyang paleng kaya lam kawan, ci tunyok jaroe. Hana ureuëng. Hana, cit hana kaya. Meusi na geupeugah kaya uroe nyoe, dub na kaya geuh nyan. Kaya geuh nyan na moto saboh, peue moto? Fortuner. Fortuner ka lheueh lôn tanyong Teungku, 500 juta Teungku. 500 leubeh bacut, berarti lheueh pulang péng, tinggai péng 500 juta. Ah, keu ongkoh moto Fortuner, yue moto Fortuner. Ilôn tuan lheueh lôn tanyong nyan payah pakai oksigen bak abang, jeuet tarék nafah. Na rumoh geuh 1 miliar, barô 1 miliar teungoh. 1 miliar teungoh. Meunyoe na tanoh-tanoh, na keudeh keunoe. Takheun hanjeuet keukayaan tanyoe 2 miliar. 2 miliar keukayaan tanyoe inoe. Gohlom meudup pajak moto Raffi Ahmad. Raffi Ahmad pajak moto miliaran. Itanyoe ka lheueh moto-moto, ka lheueh rumoh-rumoh, dumpeue keunan barô 2 miliar. I Raffi Ahmad pajak moto sampai peuleumah bak TV uroe nyan, sampai viral. Raffi Ahmad tidak bayar pajak miliaran rupiah. Moto yue moto jih. Nyan pajak moto miliaran, yue moto peue nyan. Raffi Ahmad. Oh, kaya Raffi Ahmad, kaya Syahrini. Syahrini sibuleuen nyang ka likot Teungku isiwa heli paleng mewah. Ya wék-wék keudroe peunteuboh nyan. Dari Jakarta u Bogor ngon heli paleng meuhai sewa. Syahrini sampai pakat lông hom deungon jak. Ka meunyoe hana tapeungeut lélé geudeungoe dakwah. Ka lé? Meunyoe meunan tanyoe hana kaya geupeugah lé Allah, aci neu-eu, pakon han geupeukaya? Rupanya ureuëng kaya panyang masalah di akhirat. Brat masalah ureuëng kaya di akhirat. Ci neu-eu mi eu, nyoe hai, neupeugah ureuëng kaya teugeupeureksa lé Allah. Nyoe kon puya-puya ureuëng kaya. Ah, daleh pih hana kaya. Meunyoe kaya geutanyoe beutôi deumpu lagée beutôi lagée tapeubuet, peue masalah kaya, kon salah kaya, bék salah. Sabab meunyoe hana ureuëng kaya, han hai jak buet cit. Nyang meusti dakwah tapeugét, abi lagée nyoe geuseumeubeuet, meunyoe hana bantuan ureuëng-ureuëng kaya, geubantu balée bacam dum, han beurhasil cit, ya kan? Ah, ci neu-eu, tapi kan jeuet keu masalah, geutanyoe han geupeukaya lagée kaphé nunggu. Kaphé kaya that, nyang Donald Trump kan? Nan turi Donald Trump? Au presiden Amerika lewat nyoe nyan. Nan tupat rami Amerika? Lewat Takengon keudeh. Nyan Donald Trump Teungku kaya that-that jih. Kaya that-that Donald Trump nyan. Nyan peusawat Teungku lam rumoh jih jitamong. Itreun peusawat jih lam rumoh jih Teungku. Hana meukeunong uroe pih nyan dub kaya nyan kafé nyan. Nyan kafé geupeukaya Tuhan. Cristiano Ronaldo kaya. Dua goe meu'en bola Cristiano Ronaldo, ibloe Kabupaten Bireuen nyan dub keukayaan. Kafé geupeukaya, tanyoe Islam han peukaya Tuhan. Itanyoe watée geuneuk peukaya beucut cup lé geucok pulang lé Allah. Geupeututong keudeh, geupeugét musibah Tuhan. U rumoh ubé raya geupeugét plôk u peumeulinggai tanyoe. Saban cit han tateumé rasa ngon kaya nyan. Nyan, berarti tanyoe han tateumé kaya. Meunoe rupanya. Sidroe ureuëng kaya geupeudong di akhirat, plôk u peudong. Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah. Awai-awai that geupeuriksa singoh sidroe ureuëng di akhirat seumayang. Nyoe nyang peurtama. Maka pat mantong ceuramah boh khutubah Jumat beurangkapeue sabe geupeuingat seumayang, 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 seumayang. Keupeue ureuëng geupeuingat seumayang, beuna seumayang, beuna seumayang? Karena itu pemeriksaan pertama. Watée geutanyong bak ureuëng kaya, "Na seumayang?" Geutanyong lé malaikat. Geujaweueb lé ureuëng kaya, "Na, na, na, tapi le tinggai." Peue jeuet le tinggai? Sibok. Ureuëng kaya sibok. Kesibukan ureuëng kaya luar biasa. Neu-eu teuk, ci neutanyong bak Pak Camat. Nyan Pak Camat barô jeuet keu Pak Camat. Karab geuneuk keunoe 2 thon hana geudeungoe jak-jak keu hana. Sibok. Sibok. Hei, nyoe tadroe geupeugah. Malam nyoe adak sakét-sakét geujak, adak hana geujak malam nyoe sampai piôh camat-camat hana geudeungoe jak. Nyan barô jeuet keu camat, galom jeuet keu bupati, galom jeuet keu gubernur. Sibok. Maka ureuëng kaya sibok. Aci neu-eu teuk ureuëng kaya moto bak jalan watée mugreb, au, au, moto. Hana idong seumayang, soe ureuëng kaya na moto. Soe le ureuëng jak ngon moto ngon jak ngon tangen watée mugreb bak jalan. Ureuëng moto kaya sibok. Meunyoe na ureuëng gasien sidroe geuwoe jak puwoe peuleumô saboh. Laén mandum ngon moto sibok. Aci neu-eu uroe nyoe neujak keudè-keudè nyang teuhah, toh keudè, toko-toko teuhah watée mugreb, sibok. Meusapat ureuëng pulang bak na wifi. Warong-warong nyang na wifi Teungku dalam, teuduek-duek ureuëng watée mugreb, masya Allah, teudong-dong moto, teudong Honda di dalam, ureuëng sibok ngon laptop, sibok ngon HP Android, sibok. Tanyoe hana HP peue sibok. Aci neu-eu malam nyoe, trok bak malam nyoe geujak dakwah mantong sibok ngon HP, balah SMS, balah inbox, balah Twitter, balah WA, macam sibok. Mai tanyoe nyang hana HP peue sibok. HP geuh HP lôn pun tanai dalam, mana teupeu na HP. Leumboi gob sagai. I SMS gak kubalah keuneuk Facebook hana. Meunyoe meunan tanyoe nyang kaya geupeusibok lé Tuhan. Ci neu-eu watée mugreb bak-bak warong kuliner, bak-bak imeukat makanan, hinan meusapat ureuëng bak manok meuseupet ngon moto. Ayam penyet. Padahai meunyoe ta-eu masakan ayam penyet nyan hana istimewa, manok ipanggang pajoh ngon belacan. Iboh ôn sawi, ipeuduek boh timon cok ngon belacan, mi rumoh teuna tu. Siblah ba manok ipeuduek, tabayeue cukôp le. Watée lheueh tabayeue, siap ban tatanyong na lhée tapajoh, padum 100 leubeh. Padahai meunyoe tabloe manok, lhée boh manok i rumoh. 100 leubeh, lhée boh manok, saikhan rumoh tapajoh. Tapi hinan keusibukan ureuëng bak belacan dua neuk nyan hinan sibok. Iporôh, teubuka haba, iteubiet na ngon lagée asap iteubiet lam haba. Tabeurangkat lom, ta-eu lom saboh teuk keudè, hinoe ayam penyet, ban trok keudeh ayam lepas, manok lheueh. Teungoh mugreb, iteumeung jak lét manok lheueh nyan. Hinan meusapat ureuëng. Tabeurangkat lom keudeh, hideh ka meureumpok lom, ayam tangkap, manok idrop. Aléh peue keusalahan manok meutuwah nyan, aléh masalah ba sabe jih. Tabeurangkat lom. Nyang leubeh aneh, makanan binatang ipajoh lé manusia uroe nyoe. Watée taeu ubé raya tuléh, bakso gajah. Watée taeu dalam, ureuëng mandum, gajah pat. Peue ureuëng-ureuëng pajoh ikira gajah? Uroe nyoe na nyang aneh lom, camplé ubeuet iblender meunan, nuku jukôk anco, iboh ju meunan, iboh nan sambal setan. Nyang pajoh hantu blau. Man setan ka ngon hantu teuma. Masya Allah. Nyan kalon. Maka sibok, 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 toko-toko ija, toko nyoe, toko jéh, hana iteumeung tôb sibok. Maka ureuëng kaya watée geutanyoe, "Na seumayang!" Geujaweueb lé ureuëng kaya nyan, "Sibok." "Na, na, tapi le tinggai, sibok." Nyan. Itu baru pertanyaan na seumayang. Galom geutanyong masalah hak-hak salat. Artinya, hak yang menyangkut dengan seumayang. Masalah meusuci, masalah tôm aurat, masalah bacaan dalam salat. Meunyoe nyoe geupeuriksa, meuploh thon han glah nyang di yaumil qiyamah. Masalah meusuci cukôp le salah tanyoe mi meutuwah. Ci neueu masalah meusuci, mi nyoe lakée meuáh beu nyoe adat lam dayah tapeugah cit abi kan. Ya, padahai seubeunarnya cit ka tiep malam nyoe awak dayah cit ka beu teupeue. Nyoe tanyoe nyang jareueng-jareueng jak u dayah payah tapeugah. Aci neukalon mi masalah meusuci, ie rumoh kan. Maka na ukuran watée tabeuet lam matan takrib kan ka geupeugah na ukuran ie nyang dua kulah. Nyoe ie le kira dua kulah. Meunyoe ie dua kulah nyan dak rhot ie mustakmal, rhot ie najih keunan. Meunyoe ie dua kulah syarat jih beubeurubah ie nyan, meunyoe hana beurubah hana peue-peue. Ka. Aci neueu teuk ie rumoh tanyoe uroe nyoe na WC. Na kamar manoe. Atau tapiôh bak SPBU, bak galon. Ya, kan sering that-that nyoe tajak tapiôh bak galon, teuatoh ié, teuatoh ék nan. Karena na WC nan. Tapiôh teuk syab tatamong lam kamar manoe. Watée tatamong lam kamar manoe, uroe nyoe teungku, teumpat WC nyan ubeuet, ibuka kamar manoe nyan ubeuet. I dalam iboh teuk tima saboh. Iboh tima, iboh drom itam nyan saboh. Padahai ukuran ie hana trok dua kulah. Ie si selang si kadang-kadang cit sikhan drom lam tima nyan, lam drom nyan, teuta-eu meunan. Nyan ie nyan niet teuma éh lam kamar manoe nyoe cicak, teungku, binatang-binatang nyoe, nyoe ka han ék tajaga lé. Binatang nyoe meunyoe maté bangké, bangké rot lam ie nyan bangké nyan, najih nyan. Apalagi rot ék cicak, plu rot ék cicak. Watée tatoh ék, lheueh tatoh ék, tacok teuk ie lam drom nyoe. Tacrông ie lam drom, meutarah teuk ék. Nyan padahai ie najih, rhah najih. Nyan saban hukôm meunoe ju hana payah rhah ngon nyan teungku. Lakée meuáh, watée tatoh ék, itu kai teubiet ié. Ah, neucok gayong neutheun ju ié. Óh lheueh neurhah ék, óh lheueh neutoh ék, neucok ié neurhah ék, saban hukôm. Saban. Ie najih, rhah najih, adak tacok ie jih, keu ie najih jih, ya kan? Nah, nyan saban hukôm. Meunyoe meunan adak gleh that geurhah geuh nyan, teutab geujak seumayang bak punggong ék. Ha, nyoe beu mantong contoh lôn meupeugah. Meunyoe tapeugah masalah najih, han bak abée-abée jih. Maka neujak beuet. Cukôp le beureumasalah-masalah najih, masalah dong ie seumayang. Cukôp le salah ureuëng goe. Nyan gara-gara hana tabeuet, hana taturi teuh ie mustakmal. Inci neueu uroe nyoe teumpat turi seumayang kran toe-toe peugah. Nyang ukuran kran uroe nyoe noe peugah, noe. Sihah. Jauh kadang-kadang beu. Siteungoh meter hana trok. Kran. Hinoe ureuëng geutui seumayang, hinoe geutui seumayang. Watée geutueng ie seumayang hinoe. Wuam. Ie rhah peurtama, ie rhah peureulée, ie rhah peureulée peurtama. Nyoe ie nyoe meunyoe ipo teuh gob, ie mustakmal geuboh nan. Cit nyang bak gurée nyoe dalam. Ha, ya kan? Ie mustakmal, siap bak tarah muka brum, ipo ie teuh gob. I gob i sampéng itui seumayang, han sah seumayang gob, paki. Atau ie rhah gob, watée rhah aki leubeh-leubeh kan buan teubuet aki, nyoe lakée meuáh ka reumbeuet aki pacam-macam. Tapeurunoe, siap bak teubuet aki, brum, ipo ie, kan meusipreuk ie, ipo ateueh gob, paki mat. Atau ibeuet aki gob, ipo ie aki gob ateueh tanyoe, tabeudôh tajak seumayang. Ya, nyan kala. Meunyoe meunan ie mustakmal. Nyan gara-gara hana tuoh cara peugah kran, nyang kran beujauh-jauh payah tapeugah. Maka gét lagée tanyoe model bak kulah aju blum, meutom nyoe jameun na krueng lam krueng tagrok tui seumayang. Hana meumustakmal jih. Nyang na Mustafa kan. Nyang gara-gara hana muphom nyan. Di Arab, kali lôn ureuëng di Arab. Di Arab watée iazan Masjidil Haram nyan, ureuëng ka meurupoh-rupoh dari jalan plueng laju, ideh adak jih beumeuteumeung kan takbiratul ihram, ka nyan nyang penting. Beutateumeung takbiratul ihram ngon imum rayeuk that pahala. Lôn tuan saboh watée teungku teulat bacut, lôn jak. Ka Kon teulat peue-peue, hana dub teulat bak geutanyoe inoe. Inoe kadang-kadang nyoe i Aceh, ka na nyang karab saleuem baru trok tu kan. Ideh di Arab teungoh azan. I teungoh azan han lot lé ureueng nyang lam meuseujid ka peunoh. Rupanya lôn trok teuk lôn kalon teuk sigoe Teungku bak teumpat tu seumayang. Jitong seumayang. Awak Nigeria, awak negro, awak kulét itam nyan. Sang na meunam Teungku. Jitong seumayang meunoe, curam ipeudeb ie, sung itreun ie. Itong di seumayang saboh keuran nyan, limong ureueng tueng. Limong nyang sidroe idong na nyang raya that ikalon ngon ni. Itong seumayang nyang keunoe miyueb. Cuma hana tateupeue mazhab awaknyan. Iwateuh ira jaroe. Teungoh hai siap, teungoh rah singkai. Irah muka ju caluk ju ngasai ro pram prum. Iyup that ideh irah aki keuran. Saboh keuran Arab limong itu seumayang. Lôn dong lôn peurati, peue kai peulaku. Lôn eu beuna. Rupanya nyang sidroe ka lheueh. Siap iminah sidroe. Dudoe nyang reudong nyang raya panyang nyan ikheun bak lôn. Ya, silakan lôn ju. Ipeuleumah jeuem bak lôn ikheun bahasa Inggris. The time, the time, the time itu nyoe. The time ipeugah. Ilôn bahasa Inggris cit awai kon ka jeuet lôn yoh gohlom. Hai cit ka jameun jeuet lé lôn, no smoking, aku cinta padamu, peue han jeuet teuh. Ha? Oh, salah ha? Ha? I love you, dilarang merokok. Ah, berarti. Ah, betul ya. Alah, dak hana pah nyang ka aku tan ni keudeh. Penting Fatihah bupah. Ya kan? Ha, cit neudeungoe lé. Wah, apa nyang ipeugah bak lôn? The time, the time, the time ipeugah. Itu nyoe waktu, waktu ipeugah. Iyup tueng lôn. Lôn, teuh ureueng tabeuet teuh ureueng hinan. Iyup tueng seumayang tanyoe. Lôn seuôt ngon basa Aceh. Mubuet, mubuet, mubuet. Jih hana teupeue ata lôn, lôn hana teupeue ata jih. Nyan. Aleuh nyan kon awaknyan mantong, na ureueng geutanyoe Teungku geutem lagèe nyan. Ban geupike, "Uma gèt that akai awaknyan." Iyue julông uma gèt that ibantu. Padahai salah. Tawaf lagèe nyan cit Teungku, tawaf. Nyang watèe tawaf, iji kan bahô wie sabe-sabe ngon Ka'bah meunoe payah tapeuwie Ka'bah. Tapi na ureueng laén Teungku ijak awaknyan peulom uroe nyoe model bak HP nyang meunoe, ha, i-selfie teungoh itawaf. Meunyan nyan iputa keudeh u likot. Ka meuputa-puta ban saboh nyan. Ka bateue tawaf. Na ureueng tanyoe lagèe nyan cit. Troh keudeh kon lalè ngon doa, lalè ngon selfie keudeh. Ureueng-ureueng ateueh Ka'bah ka. Ka meuputa-puta. Nyan, kalon gara-gara hana ileumèe. Nyan baru pertanyaannya. Dalam pertanyaan tentang seumayang bagian menutup aurat. Cukup le salah tutup aurat. Geuseumayang geutem, geujaga hana geutu'oh. Dum aneuk muda-muda teuh seumayang tasayang tatakalon. Ipakèk bajèe kadang bajèe pas. Bajèe bulat, bulat takue, bajèe oblong ya. Oh no gantueng bajèe. Ngon siluweue li beudôh seumayang. Ijih bajèe jameun cit panyang rak likot, neu-eu panyang rak likot. Nyoe kon peuleumah bajèe barô, cit bajèe tuha lôn tu. Lôn taja lôn tu bajèe tuha, kadang na ureueng seudeukah bajèe barô tu. Jih tapancing meunan. Mam nyoe hai kap, aku tageulawa gogo pancing uku. Bajèe jameun i likot ah boh punggong tutôp, panyang ujong bajèe. Keupeue? Watèe tarukuk, Allahu Akbar. Nyoe bajèe pasti iék watèe Allah, aneuk ka iék bajèe. Watèe iék, sab meugantung ah boh punggong tu. Tapi meunyoe bajèe paih ah keu ieng, watèe tarukuk Allah, iék ju ka lewat keu ieng. Watèe lewat uram keu ieng, nyang gura siluweue Teungku ka itreun. Ha, itreun siluweue. Sabab jih luweue hana meukai iék. Leubeh-leubeh watèe sujud, Allahu Akbar, tasujud. Watèe sujud Teungku keu kampéng kui, bajèe itreun ju keudeh. Iluweue meutarek u likot, punggong u langèt. Ukôb jai deuh punggong ureueng seumayang. Nyoe. Teuta eu punggong u langèt, nyang khusyuk keudeh teubiet mata seumayang. I malaikat dok u gét. Nyan, galom masalah bacaan seumayang. Nyoe lakèe meu'ah. Aci neu-eu beuh. Masalah bacaan seumayang Teungku. Itanyoe uroe nyoe kan, mandum na KK. Keu na KK inoe kan? Sebab inoe uroe nyoe dumpeue lakèe KK. Aneuk miet bak sikula SD KK. Trok bak ta-intat beuet aneuk miet ilakèe KK. Jadi ci neu-eu teuk bak KK Teungku. Nyan meusi meutuléh nan ureueng meunoe Teungku. Watèe neupeugèt bak KTP nan ureueng meunoe Andi meusi. Nyoe lakèe meu'ah, Andi. A, N, D, I. I bak ujong kon i meunoe, kon i meutiték tapeugèt lagèe ié meunoe, ié rayeuk ikôt. Ah, siap, ié meunoe tapeugèt Andi. Alèh nyan dudoe Teungku, watèe siap ipeuriksa bak KK, meutuléh teuk Andi, A N D I biasa. Nyan hana ibuka Teungku. Watèe ieu bak komputer han teuhah jih. Tulésan jih bèk ôk sagai, huruf rayeuk meutuléh huruf ubeuet han teubuka. Contoh meunoe nyang paleng mangat lom Teungku. Tanyoe na ATM, kartu ATM, Watèe tajak cok péng bak ATM ku bak bank nyang bak kartu, bak kanto ATM, bak ATM, pluk taculok kartu. Iteubiet inan, pilih bahasa. Taeu bahasa Indonesia, thup tateugon bahasa Indonesia. Masukkan kode PIN anda. Meusti kode PIN tanyoe Teungku nyan meusti peue tapeugét? Peue lom ngon tulisan tapeugét? Meusti tapeugét, meusti nan ureueng tapeugét nan. Meusti kon ngon nomor. Nyan meunyoe tapasoe huruf A meusti rayeuk, tatuléh A ubeuet. Ha, iteubiet jih. Atau lumbôi meunoe mantong, tapeugét ngon lumbôi. 1278. Tapeugét kode. Ha, masukkan kode PIN anda. 1278. Tapeulop teuk. 1279. Han teuhah. Ipeugét, masukkan kembali kode PIN anda. Tapeugét lom. 127 keu 8, 77. Salah kode PIN anda. Sab, tapeugét. 12, bunoe 78. Tabalek. 87, huruf pungo. Han teuhah. Meunyoe meunan, meubalek huruf han itamong, meuleubeh huruf han itamong, kureueng huruf han itamong, han teuhah. Salah-salah meunyoe that takarat, plak, iblokir. Han jeuet teuhah lé. Meunyoe meunan ci neueu teuk seumayang deh. Ijih na huruf rayeuk, na huruf ubeuet jih. Meusti ra, tabaca ra. Ghen, kan na ghen bahasa Arab. Ghen, ra. Ra, ra. Na ha, na ha. Na a, na a. A, ain. Subhana rabbiyal a'la. Nyang kiban takheun nyoe. Subhana rabbiyal a'la. Meunyoe a'la, ain ipoh ain, teubareh a. Aleh ipoh ain, teubareh a. Ya, ni. Pat beda. Meunyoe meunan kiban cit takheun Teungku, meunyoe subhana rabbiyal a'la, a beuteuhah, a beuteuhah babah, ain nyoe ho lam reukueng. Meunyoe meunan a kiban takheun, a. Subhana rabbiyal a beuteuhah babah, beumuo lam reukueng, a. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Payah keu Teungku, nyang keu barô malam nyoe teupeue payah. Nyang beureukan ka tapeubuet hana beutôi, nyang keujeuet hana payah. Meunyoe meunan ka keuhai taseumayang-seumayang hana geutueng-tueng seumayang tanyoe, alah han tateupeue tanyoe hana geutueng lé Allah. Meunyoe jeuet tanyong bak malaikat, rot tatanyong, "Pakon ka hék kuseumayang ka 50 thon hana geutueng-tueng doa?" Geujaweueb lé malaikat, "Sembahyang anda sudah diblokir." Ka jameun geublokir. Salah sabe tapasoe. Meutuléh subhan, ci deungoe mi. Nyoe peunteng that seubeunajih. Nampak cit nyoe mantong tapeugah abi. Ci deungoe watée taduek antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni. Teutabeuh makna gét. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn. Wajburni, neutôb keusalahan lôn. Wajburni. Tapi kareuna tanyoe salah, tajam bak takheun, "Rabbighfirli warhamni," kon wajbur, waduburni takheun. Wadubur. Aci lok kamus peue makna dubur? Kubul dan dubur. Peue ta dubur? Leubo. Leubo. Jadi tateupeue makna, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Ka meuramah nyoe?